Bokajan along hele bong ni pen pen inu da bangpu kaching nang. Borsing rong Parapan International Anti-Corruption Award 2022 along Amin Kang Waipon. BJP East Karbi Anglong District Committee pen Dhubri MP Badruddin Ashmalaphan Diphu Police Station along FIR ki pidam. Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji. Lapenan parta nangli na hok damde hem tot lun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size tami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nilimen ke Robert Dengti nili ke do dak long re terang rong West Karbi Anglong lo. La nili ke so sambang ke thyroid ta do lo ke high pressure ta do ke diabetes ta do lo ke ro la kene lo kala lama for lo chara par ke la evam ke so by king pu ke so yo lai pen masa do ai pen mi ide plus kene la liver pangta ni erko ni li la chuche ko ke kene an ke chu bang kong o manon bang an si batai thoman an chu tu de amat ni li frank pen non bang ke ala e opran posta sap leng che son si je thek lo Klar dak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerke palong humri ignon. Theman arni ki me adap kang sama kardom nangli dum do ana phan setami nili sami juli be pe hin penang pajeriglo kardom pinya birtang pon pen arju ik tha kidam tang mati jong ni phai troxier ni khatkhati police station ke parlo lalmati angkang along raikom sai khyatum kiri ka khuru ka sai dengponsi inu da bang phalong pen heli bong ni kine ponlong Birta kelong do natengke khatkhati OC khatkhati police station staff lapen C20 CRPF camp bokajana dum chelangsi joy birta kelong atengpen lalmati angkang along kiri ka khuru ka sai dengponsi inu da bang phalong pen heli bong ni neponlong lo Bangso kine ponlong a hele lake SBBL bongni lapen hele mukereng musir kep longponlo. Lapen raikom sai khiare deng ka chingnang cheka bang phulake Bahadur Gurung arta troxy kep la sir kep Kalitang Ramchandra Gurung asopo arong lalmati khatkhatia sorpusi pangthek pon. Bokajan penananterang Karbi Anglong live. Pini matijong ni pioneer cap arni anarlo por phai creasia porpen Srimanta Sankardeva Kalakshetra Panjabari Guwahati along Borsing Rongphar Difu Press Club amai phuaphan International Anti-Corruption Award surihini rengkora hinia nong e pipajer ponpo Labangso nong e Assam CM Dr Himanta Biswa Sarma Sarpi Mrinalini Devi Dunmai Phi Assam Saita Sabhari dengpensi pajir ponpo Non ke bangji matijong ni pioneer cap and sir keberni International Anti-Corruption Day ke talon along Anti-Corruption Award surihini rengko rahini pipajir ponpo labang soja me ka chapahem phupon lake Anti-Corruption Youth Power Assam atum pensi chapahem phupon lo International Anti-Corruption Award 2022 along State along pen bang troxy atuma phan ingwai ponlo lapen prekjama district along pen bang ingkoi atuma phan ingwai ponlo labang so along Karbi Anglong pen Borsing Rong Parapan setami ingwai ponsi Karbi Anglong arara phan nongmi Ivan Pilo alang likidam tang penanar ni pen setami ke claim kedam ke mesena joksi labang so anong e chepalong dunlo News Report Karbi Anglong live Kedamtang matijong ni phai hiniar ni Dhubri District MP Maulana Badruddin Ashmal Sowarlo Penchenglo Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sharma phan jume me junono karjuno dak alam the karbo aphuthak Assam angkang non malom hur chudor soksi theklom Athe Badruddin Ashmal lake inut MP puchot kali alang like All India United Democratic Front amai phulo Bonta Sowarlo phan man ki PG galisi jume me junono alam kaning je ronga phuthak Badruddin Ashmal phan nep ingnang vek nang jipu arni sininia prangpen Assam angkang
along kaprek district police station along lamhoi mate FIR ki pidam ason thosi matijong ni phai trok arni ani kang sampor phai trok ra chiti mapor malom Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Committee maipu Roland Killing Penjaponsi Soarlo phan man kipi thek the bangphu Badudin Ashmalaphan net ingnang vek nang jipu Dipu Police Station DSP Nilutpal Salkiari deng lamhoi alo kipidam lamhoi alo mate FIR kipidam ke Japon Roland Killing along Kacherabdun Bidasing Rongpi Roshmi Teronpi BJP East Karbi Anglong Mohila Morcha maipi Bidasing Inti Office Secretary Lapen Arisang Huatung Chetongdun Litum Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong ahin pen ke damtang tarik hini ani Boroldin Asmol AIUDF labangso AMP lo a president lo alangli kaningje Suarlo Tomphan alangli jumeme jununo kaningje lapentu Assam labangso Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma phanta alangli jumeme jununo kaningje labangso lama puthak Nilitum Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong penalang phan condemn lo lanchot kali pini all Assam setame district athana long sodar thana long tin setame pini abangke ijahar pidam lo FIR pilo alang liphan sodak pen non het jong alang liphan neb nang po ingnang nang po arona teng pen kabisar arona teng pen alang liphan kanuna teng pen lo teng pen alang liphan abangke neb nang po posi nilitum ladak pini dak tipu Hodor Thana long sita menilitum FIR pilo East Karbi Anglong hin pen News Report Karbi Anglong Live Non kewangji matijong ni phaisir cap arni dongka chingthu higher secondary school ningkan phokep ke chok mate sertalin ningkan ke chok alir alon pen katalon ponji aphan chisik chedang pon bom tanglo Korkanthi constituency ke parlo dhanta ghara longke do dongka chingthu higher secondary school penengan ke ningkan phokep ke chok mate sertalin ningkan alir alon pen katalon ponji aphan chisik chedang pon bom tanglo Bangso sertalin ningkan karcho katalonji aphanpura kachisik chedang ponbomalong nilituma pherangke ka homri tamahur bangso higher secondary school along a principal lapen than banga tumnang ke pachini dona tengke non amat sertalin karcho katalon ponje phan troxikep anke tanglo lapen un anke alir alon pen katalon ponje phansi chisik ponbomlo pusi nang pachini don Tongsikot pen mane la Durga Puja idam api sini tung Golden Jubilee alon ponang pula so bang itu tiktu arni kena ciklu si ini tu non matke mane arni tanang lelo la si ke 70-80% son kita yang son sini tu kita kono ni pai kono ni si bipon ni la non December 9 arni sini tu bipon arni la non ke opening la si opening ceremony la non December 9 ani tu konpo kemo la ne January pune February pune la metric purika aprang siaku closing ceremony aku mini ni tu Lapen bangso katalon ponalong man ke do Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge education Richard Tokbi KAAC chairman Raju Tiswa tuma phan pen danglo hawaralong ke do pinangan man peng ke do ke the giding tuma phan amta chopha ponji anparta bangso school ke pangni cheng ahut lo ke chari dona bang phu bang phia tuma phan amta chopha ponji pusi nang pachini dun high school peneng an bangke kan kep lagi Karbi itu sertalin akan kan cocok itu asila bangso asingkan katalonji pophan bang ladak aprang pen la cepaduk tang bang produk mane school foundation la founder members dong phantani tum chitong lo then non bang ka bang abi lo tambelang itu mah hema sorsor non ke do tang bang ko hema sorsor dong phansi la lama kan thur tambe lama pang thur ke phantani itu mah hin ke sikon produk la penan parta la bang so school la high school pang cheng pen la founder student kunang koko has base la merke bang deng amenang kapting abes tum phantani tum super jukondo alang litum ta nona jahak tum mangke kape ka size chuklem bom asi hiluwing bang tum ta du or jahak te bokat tum mangke nang chitong dunji panalang litum lam chana chipidu
Bangso katalan pona hot break jam makhei jutang alun ke kan pen danglok lo ke charli anar an so se ke pa prang dun unang jia vermont ke wan thek je phuthak setami je than ponji sonsi ason ajai me teng ponsi ke un an pen ke rd dojot pen si sertalin aning kan kar cho katalon padu ponji puta nang pachini dun dogmoka pen semsing ingti karbiang nong lai Akhiro pa jero nali tuma phan apor ka chipi pen birta na kilang dona pod pinia da birta kela pon se kang tonik long